Il y a tant devant cette photo dans ton lit. Oke, hari ini mau nge-ground. Apa ya Mas ini Mas? Brazilian Rain Tree. Wah, angel Mas. 1 2 3, ada 3. Oke, ini yang udah di ground. Kimang elegan dan lain-lain. Apa Lek? Oh, paku. Nah, ada Love Hansung juga yang udah di ground. Nanti tak review satu-satu ini. Tak review satu-satu yang udah di ground. Oke. Nah, itu dicangkoki juga itu banyak itu. Oke. Lanjut nanti lagi. Oke, ini mau review satu-satu. Wah, ini. Aduh. Belajar. Nah, ini pohon apa lupa namanya saya. Terus ini ada cemara. Ya, oke, inilah. Nah, ini ada kimeng. Nah, ini seperti ini bentuknya, perakarannya. Begini. Terus lanjut ke sini. Ini gabung batang ini. Ini sepertinya programnya gabung batang, tapi nggak tahu, belum gabung. Ada ikan ini. Ini masih belajar aja, ini lurus doang. Ini juga ini ini nggak tahu ini gabung apa memang grouping apa gimana, nggak tahu. Ini juga udah lama, udah lupa. Nah, ini udah hampir gabung ini. Oh ya, ini rata-rata digabung ini. Ini bisa gabung kabel Mas yo. Gabung ini. Nah, ini juga ini juga ini. Gabung juga ini. Ini juga ini. Nah, ini enggak gabung ini. Enggak jadi gabung. Udah dipecah ini. Seperti ini. Segini. Ini jadi indukan. Nah, ini juga ada ini. Ini masih di program ini. Yang lumayan. Jos. Seperti ini. Lu langsung. Jos. Ada 3 yang mau di grounding. Ini bekas mati mau tetap dulu sih Mas. Hah? Mate, bekas mate. Ini wo. Nah, ini bekasnya ini. Jos. Hasilnya. Oke, lanjut lagi nanti. Oke, lanjut. Bikin tataannya dulu. Bikin tataan biar akarnya melebar. Nah, ketak ditoto dulu oyotnya. Urip alhamdulillah ora ya wis. Diuruk memanfaatkan tempat yang sudah ground-groundnya mati. Berarti nek milu mati kan nggoni berarti Mas. Oh, Bro. Mau bagaimana lagi? MGL mau gimana lagi? Nah, ini barangnya.
sama ini. Merawut banget ini. Yang agak bagus ini airnya ini agak bagus ini. Buang dulu airnya karena banjir. Nah ini kan pohon Brazil mas, nek kenang banyu kebanjiran karena banjir brak. Sana kan hutan tropis. Oh hutan tropis. So, kira nang sawah iki sih. Grounding metode sawah. Ya, seperti tadi aja udah sekian, terima kasih.